Liba olibiyele wena zathunyelwa akekho umuntu ongenazitshaba ngoku lapha kwabanqweli xa ubuye enkonzweni ungawufika ekhayeni but kukhona isixeko sesibiyele wena ukwindoda enamandla ebiyele wena engathi ayikho kodwa ikhona uthi songayiva ipresence yayo ikhona uthi songamboni ngehlo lenyama ukhona ayenziwa amayelenge siyaphekwa indiza bathi ubiyelwe nguJehova wathi Balaam ndifuna ukubonisa zama kangangoko uzama zama kangangoko nako but akekho ongamqeda uSirayeli akekho ongalwa noSirayeli aphumelele uSirayeli akaqedwa akagqishwa wathatha amadimoni wathumela wathi nazo ezihoho zibuya wathi ukusiwathi andiyiqondi lento wathi Balak hlala apha eqala kwezi altars let me go up. I'm changing the position because the enemy uyawayehlula izawutshintsha iposition usathana kancane watshintsha iposition wenyuka xa nyukayo wamjonga ithi wamjonga phezulu wamjonga ezantsi wambona uIsrael nanku ehleli wathi no wonder uIsrael enje indlela abahleli ngayo indlela abaphila ngayo wathi bejonga wajonga nanku uReuben unyana wokuqala wajonga olandelayo amazwe uBenjamin oba ngibani wajonga omnye Israel wajonga indlela abahleli ngayo iorder watlendlela baphila ngayo ayoya lapha yangapha la ndlela baphila shintsha indlela phila apha emhlabeni malithi gwisa ngathi leka wena ifika ungafumaneki liyojonga indlela aphila ngayo ithi niyangixaka le ndlela lo muntu akaguqanga ngamadolo akathandaza kodwa ngoku ahambayo ungumthandazi because ngoku uhambayo umoya uyathandaza kodwa thakash lekhathokosano ukuthi ngoku uhamba nosikholiwe nincokola but asujonga umoya wakho uyathandaza but ngomlomo uyancokola kodwa umoya uyatshintsha indlela phila ilizwe siphila kulo wacejongayo wathi hawu hlobo bahleli ngalo uthi wacejongayo wajonga indlela iodwa abahleli ngayo phakathi kwabo njengoba behleli strategical ityaya kaSomandla ihleli izinzile le nto yenza uba bangathakathaki ityaya kaThixo umphongolo yona ityesi uthikwa kuyo yithi sawuhlele ekhayeni lakho uhleli nabantwana ipresence kaThixo bekhona ungawushiya umphongolo yithi nawupakisha impahla usiya kwi-vacation weekend away into esipakishayo ungawushiya umphongolo ekundini so that nengozi ezivelayo ndithayithatha imoto zifika itsheya ihamba nawe uthixo ahlala etyesini uyakwazi uhlala empahleni uyakwazi uhlala ebhotileni uyakwazi uhlala etshefini makubekho into oyisebenzisayo as a point of contact ukuthi uthixo ndiyamazi uthatha uhamba khona uyikhathe wanongena wathayima yintoni ihleli phakathi kwabo wena bathuka ityeya kuthiwa wathi akekho umntu uyawuzalwe nesisizwe aphumelele akekho umntu uyawuzalwe ngala bantu baphumelele wabuya wathi kuphana wathi uIsrael makancanywe uSirayeli unombili uthixo wabo bahamba nengakabala bahamba nentembelele zonke ilwimi siyavuma nawonke amadoda azawuguqa abantwana bosirayeli abaphumeleli abantwana babanothixo abaphumeleli no weapon formed against you that will ever prosper. You are a son of God. You are more than a conqueror. If God be for us, who can be against us? If Jesus, the Son of the living God, is on our side, who can be? The devil is a liar. You will make it in life. The devil is a liar. You will not fail. Don't give up. Keep on pushing. The Lord is on our side. If God be on. Akathelwa uthini ubunzima bazongene nabo bazawukhalatha banqame amayele ngazawujika zonke into azithandayo zizawujika ahambi wedwa webuya
uya phethe yonke imali ebethengwe ngayo. Ndiyaphuma kule mfazi, ndiyaphuma kule mfazi. Zange ndibabone abantu abanje, zange ndibabone abantu abanje. Nathakash leketekes. This week uChaka uzawufumana no report ngawo, kuzawujika bedeployiwe, bathi siyabuya. Zange sambona umuntu onje. Amadliso siwagalela aphumile, amabekelo siwenzile, abenza ngadi abekho kulitshela umuntu uhamba ngeenyawo zakhe. Akho hlobo singalizamanga emsebenzini, sisifakile izichitho, wase wayethandwa ngabelungu kakhulu. Sethi siyamvala emalini, nguyena iyaphumelela lo muntu. Kwenza njani lo muntu? Sasicingeka sifika ku-30 years una-40 years. Sathi ku-40, he's approaching 50. Kwenzekani kulo muntu? Makhosphamo esenzelwe wena esiyawuphumelela. Akathombo na uJehova wathi angeke ngikusiye, angeke ngikuyekele. I'll never leave you nor forsake you. I'm not the son of man that I should die. Angikuwulungele wonke, angilimi bonke. He's the same yesterday, today, and forever. The devil is a liar. Angathinta abantu angathinti yena, angathinta abantu angathinti yena, angakulahle abantu soze akulahle, angakushiya abantu soze akushiye. Bazawapha bonke uzona uJehova, sengeyamlini uzawuma nawe. Ayikho mntu lo uThixo, ayikho mntu lo uSimakade, ingodelwayo. Ayikho imfazi yabiwa nguJehova wehlulakala. Asikho isimo sakhe sajongana naye asajika, nasakwisimo sizawujika. Eyakho imali izawuphela. UThixo akafenishi emini him. There is no failure in God. There is no failure. He doesn't fail. He does not give up. He's God. He's a strong tower. He's God. He's a rock of ages. Oh, nobody in the fire. I love him. Oh, nobody in the fire. But we say the mother. We want to come back in Osa. That's another Mangubo zakhe zingezifonile zibaofisa batho zakhe ulbephendulayo imna uyanyalaza unyalazayo ulwizini ngamandla abo. This God is full of power. Lift up your hands. Oh Lord, oh Lord, what a mighty you. Oh Lord, oh Lord, what a mighty I'm just thinking that the penny and iron. Martin, that's what I'm seeing. That money, I'm going to feel it. But for the news, I'm going to happen. Para Yohane, upana sana masala leka. Watu para, ukitemona. Entone ni yake. Kola kaka. Tamona. Tamona.
Let